sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kas iti sigod, makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Ti surat ngayon ka idrama ita kat nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Denver. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngay linged na kumalatan iti nagan a Denver. Tubuak ti kalingga, ngam iti agdama kat agnanaad kami dito'y bengget, ta dito'y ti ayan ti trabahok, kat dito'y kami matan a nagpatakder iti balay mi. Naawi sakmet anang ipatulod iti pakasaritaan ti biyag ko, bareng konak no makaibati iti adal, nang runa kadag iti padak nga addaanen iti pamilya. Adon tinang nangagak akapadpada to'y padas ko, ngam kayat kulat tamat amang ngagan ti panakaidrama ti mismo apadas ko. Ketap no nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti agsalaysan. Abing itala nga katam tiritaw, ha? Itayak pa lang at tuk-tuk-tuk ngam nagbayag ka mangilukat. Anay ko, apay nga agsipat ka ngay. Abay nagbayag ka mangilukat itiritaw ko na. At dalalagim dito na ganyan, ha? Ay, aday takamanan ako nak Denver. Di mo ambot isasawam. Agbudno ka man kanya ka, Marilo. Agbudno ka! Awan ti ipudnokan ka. Tawan mat mading ar-aramidag. Ala, umunag kakit din. Apay nga minayaan narabyan ka manan anagawid. Nagapgapo maya. Awang bibiyang mo. Tasaan mo tasikat mang bibiyag kanya. Nawatam, ha? Denver. Mala! Mangidasal ka kititi ka na, pamabisina. Sige, mabiit lang nga rod. Maggauak iti kanam lakay. Nagsweldo ka ka din lakay. Wen, nga madda pa nga ramata kiti sweldok. Awanan bagas tayo. Kastamat ang dagiti daduma pa'y amasapsapul dito'y balay. Aginot kayo mat ngamin panunutin nyo matirigat kong agtrabaho. Suruam tagimpan. Sana tayo tagastos ka, gastos. Katwan matlakay. Agim impanak mata talaga. Dagiti matla importante aba nagtigat-gatangag para dito'y balay. At iti sangaribo. Isupay lang ti budget mo. Kinilo pa'y lang nga bagas ti gatangam. Tadyak pa'y makagatang iti may sa akaban. Sige. Adapay papanak. Ne, papanam ngay, kat awan matrabaho mita. Ay, kat mabalag patagaliwak saya. Imbag lang nga pangyaw awan ko, iti kanayo na nakabanbanog ko iti trabaho. Sabali ti agparparik na kanyak. Adan sakit di manan sabali nga aramid ti asawa ka. Kastoy nga min ti aramid na, tunggal adda babae na. Sapay ko mata saan apod no ti atap ko. Apay nga itakalaan nga nagawid. Sa dino tinagturturugam iti dua arabi ha, Denver? Na, jak pa'y nakaununag ngam nagadun tinbagam. Ha? Na, naglisi ka man iti dalan ko, tas umragak. Nagkapuam ko nak. Di nakbugkawan na kasta. Apay ay adamagam amin na papanan ken nagkapwak. Ket saan kamat apakibibyangan, ha, Marilo? Denver, agasawa ta. Karbangak nga rod ama-amuan no sa dino ti papapanam. Kanuan niya ti ar-aramidam. Naturo ka kitayan ti babaik. Anya? O anya? Napnak kan? Ayop ka, Denver. Apay adi mo sardengan ti kasta nga aramid mo. Kunak man
Talaga kasta ah. Aganos ka. Tasyak matngarod din nakiasawaam. Awan basol ko ah. Ta isuda matngarod ti kumpat kanyak. Isuda ti mangkamkamat kanyak. Oo na yan, Denver. Oo na yan, tigas na nga ramid mo. Aginggat ka ano ti panagtutuok kan panang paspasakit mo kanyak. Apay, di mo pa ilan na iruwam tabagi maya. Aw-awatan na kadilatan, Marilo. Nailasag ko siguro di kastoy. Mala. Sige. Dani, aldawon. Mga numala daw kiti trabaho. Umayak lang agpeles. Kalpasan na. Rumwarak matlaan. Nanang, imatik pa ilang ka na kayo dagiti anak ko tarumwarak. Papanam aya katrabiin anak ko. Mapan ko sukunan ti asawak iti ayan ti trabaho na nanang. Amangan nga minusan manan nga gawid. Ay da, bye-bye amon di asawa manak ko. Amo na mo ti pagawidan na. Day takit nga ron ti parikot nanang. Amo na mo ti pagawidan na. Ngam sabali matan abalay ti pagawawidan na. Agaw-awid kit di iti ayan ti babae na. Hay, bye-bye amon kunak manan anak ko. Laklakayan matan di asawam. Amo na matan tinasayaat kan saan. Makauma ti kasjay nga ramid na. Uray kas jay ti asawak. Isulat ta ti ama dagiti dua nga anak ko. No awan ni Denver. Awan mat dagiti anak mi, nanang. Mala, wanan anak ko. Adda akon dita. Pasensya ka no anyaman ti made an naisawang ko. No makapasurun mo't nga men ti asawam. Laklakayanan ngam awan mo't lata pagbalbaliwan na. Hindi mo pa'y lang amin baybayan. Parparigatong pa'y lang ti bagay manakaw. Dayjayan ti asawak. Simrak iti restaurant. Partakak pa'y ti magna. Tama nga no jak masiputan no sa dino ti pangturungan na. Dayjayan. Adda babae adinanon na iti may salamisaan. Kat naginagagta. Ayop kayo! Awanan kayo iti pain! Aga-agaw kayo di asawa! Anay ko! Kasto'y tirumbangkan ka! Anay ko! Masaksakit anak! Denver! Tulungan na! Denver! Marilo! Huston! Anay ko! Gunggunam! Aga-agaw kayo di asawa! Huston ko nakmat! Ala, umay ka! Di ka agiskandalo dito'y pangasin! Ala, umay ka tagsarita tayo. Umay ka! Ipatanak, Denver! Ipatanak! Anya kalaki din, Marilo! Di na kumamat ibabain dito ya. Ala, agawid kan. Awanan kay di ba in Denver? Mas isakit mo pa iti kabit mo gamitin siya nga asawam. Oh. Sige! Agdan na kayo iti babaem! Ayop ka! Juan! Talaga adan na ako ni Seni. Ta isok ti ayayatak! Ala, kas iti kanayon ko nga ibagaken ka anak ko. Bye-bye amon di asawam. Agbiyak kamat nga uray awan ti asawam. Sana balay, dadamot dagiti anak mo. Bindot ko na ito'y nanang. Sana rin mga pinalubusak nga agdan na na iti babae na. Ha? Diyak gayam ka ba ulan, nanang? Kabailam dayta anak ko. Panunutam dagiti adon ang nagbasulan ti asawam ken ka. Kas kumay ti kanayon a panagbababae na. Ken ti panangkapkabil na ken ka. Imposible mat adi mo payla ang malipatan no panunutam ti kinaulpit na ken ka.
Ay, ayatag ni Denver, nanang. Ay, salbag kit di day tangayat-ayat. Day takot nga maintain bakbakit mau, ti kinasukir mau. Nanang. Ay, malagip ko man ang tinapalabas. Saan mimetket at talaga akayat ani Denver ti pakiasawaam. Nga man niya tinaramid mau. Nakitaray kakit din kenkwana. Kitaam ita ti mapaspasamak. Agtutuok ka iti sidong na. Dayta ti maalala ti suker akaskin ka. No di na kan kayat ni Denver, bye-bye amon. Palubusa mon. Ngamen, kakaasi ka laeng anak ko. Jakmat nga rod ka ba ulan ang mapukaw ni Denver itibiyag ko. Ay, ayatag ni Denver. Iso tibiyag ko, nanang. Agawid kan Marilo. Nalpasan ti amin kadata. Pangaasim, Denver. Agawid ta ni Jay Balay. Kailiw da kan dagiti anak ta. Apay aya, dagulit ka. Jak nga roden kaya ti agawid di balay. Naragsak kamin ngagdandan na kiniseni. Iso apang nga asim, tas handa kamin ariribukon pay. Agam, Denver. Alala. Pumanaw kan. Sakbay asumangpet ni Zeni, Marilo. Mangan kan, anak ko. Nagluto ak iti paboritong asidaan. Alan, mangan kan, anak ko. Dua nga aldawan, adi ka nang nangan. Ha! Awan ti lalaki ka. Awan! Awan! Ibagbagak lang arudan nga awan. Dagulit kayo mat. Diyak kayat akanan day tatanaata mat. Kayat ko dyan aloom. Iyalandak iti naloom. Tayso ti kanak. Ay na, agkakanat man ang tipagbagaman ako. Pangaasim ka di Patip ka na ti pakinakam mo. Di ka agpaabak iti anyaman a pagdaldalanam ita. 1 + 1 = 2. Dayjay dan o. Nagkuyog dan ngay madayo. Nagkibinda. 1. Nagkibinda. 2. Nasaya atakmat nga asawa. Awan mat nagkurangak keng ka. Ngam, apay ngay, mabisinak. Ay, Marilo, anak ko. Kalma ka kumalaeng. Tila man malablabin maun. Nobody's perfect. I love the way you lie. Save the last dance for me. I love you forever and ever. Hoy, Marilo! Apay ka di tatang. Ada ka di magbagayo. Ay, na. Kakanatan di magbagaman ako. Ay, di mo kumamit itulog ang mapukaw ti limbong ti panunot mo. Gapulang iti day kaya Denver. Kwa tatang. Parwaram day ta babae. Parwaram no kunak parwaram. Tano sana rumwar. Agguluak ditoy. Ay na. Ay saan na nasaya ti kastoy ajar ti anak me. Ay masapula kasaritak ti asawak. Taipan milangan ni ti doktor ni Marilaw. Shhh! Tagtagari. Di ka na tagari tatang. Sana na may subli pa'y tinapalabas. Tanapasama kanday jay tatang. Na. Iso di kag sasaor, wine. Basta awan dakes nga aramid ko. Ay bakat. Anyagatan mo ipantalaang ni ospital ti anak ta. Mapantay pa doktor ni Marilo. Ay, day tamat nga raw ti pampanunutak lakay.
Magan kit di no matuluyan ti anak ta, no baybayan ta ti kasjay abapaspas makan kuana. Ay, Sabio. Agpatulong ta kadagiti masaknan. Mangkita ta iti ahensya mabali na makatulong kada ta. Agpatulong ta. Tabarang at libre mabalay na pagpaagasan ti anak ta, makan. Tra-la-la-la-la, tra-la-la-la-la. Shh! Maturog ka na, baby Wan. Intimplaan kay tigatas mo, anak ko. Toy, inumamaon. Ha? Naimas matlaang ka ti dayta? Wan, anak ko. Naimas daytoy. Aggatas ka ta maturog kan, wan. Iti kasta, masapa ka nga agreeng intun bigat. Adda pa panantayong. Atoy. Iyag mo. Adda pa ito'y tinapay. Tagtam na imod. Naimas. Kaya't mo pa'y kaday, anak ko. Tinapay, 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 gatas, gata. Mabiit lang nga raw ta mga alaapay, anak ko. Ay, kumusta mo't nga tandya, anak talakay? Ay, wan ka sod bakit? Sapay kumatagimbag pay. Ada si ti Diyos bakit? Patsat nga gimbag pa siya anak ta. Nakasingsing pat ni Marilo. Ngamno apay mat nga isupay lang tinakapasamakan ti kasjay. Ay, wan nga rod Tayo tumat gamin a Denver. Naabak ti panunot na. Gapo iti inarami tayo lalaki. Ay, Diyos ko. Di mo kumabaybay ti anak may. Ilisim kumaha iti anyaman apakaisadmakan na. Tarabayam kumaaka na yon, kat paimbagam iti anyaman asagubanit na ita. Pangaasim ka di, apo. Naimbag ka din na talaga, mami. Wan, anak ko. Naan-anayan ti panagimbag ko. Iso nga awanan ti rumbang apagdanagan yung kanimanong mo. Kastamatan ka da lolo, kanilolam. Agyamanak nung kasta, mami. Talaga anaayat ti Diyos kada tayo. Ngamin, pinagimbag na ka. Launay anak ko. Ipatpatagda ka unay-unay, mami. I love you. I love you too, Gwen, anak ko. Adan samot tao. Adag tuk-tuk-tuk. Siya kon timapan mangkita, mami. Siya kon, anak ko. Ingkakit diriingan ni manong mo tamangan tayon. Nakaluto ako ni ti pamigatan tayo. Sige, mami. Ala, ingkakitaan na ni manong mo iti silid na. Takitaak no asino ti agtuk-tuk-tuk. Wen, mami. Marilo. Denver? Pagawanan na ko, Marilo, asawa. Agbalbaliw ako na. Promise. Ala, umunag ka. Dadagiti anak mo di taunag. So dati ka sa ritam. Anya nga iti planom ita, anak ko. Nagawid mo't gaya man ti asawam. Kapilitan nga agawid Tapi napanawan ti kabit na nanang. Saan lang nga dayta? Masakit pa yan. Kat, kasano dayta? Di kat pakawan manan ti asawam, takunamot nga'y ayatam unay ni Denver. Idi dayta, nanang. Ngam ita,
Saanan? Ha? Ngam sige. Tapno di namat ko na. Pakawanak. Gaputa isukat nga rod ti ama dagiti anak ko. Ngam saan kami nga agkaida. Manipod ita. Aglasin ti pagturugan mi adwa. Diyak tumaumang agkid daw iti pamakawan kan kabakat. Nagbabawya akong dagiti inararamit ko iti kalabas. Sapay la ko ma. Tamapakawan nak, Marilo. Di ka agdanag tanapakawan kan Denver. Ngam, jak kayatan ti makidan naken ka. Ha? Kas asawam. Itad ko ti pamalubos nga agnaed ka dito'y balay. Tapundar tamat daytoy adwa. Balay tayo kadagiti dua nga anak ta. Iso nga adda nga rod karbangam. Ngam lading itag. No saanan akas iti sigod ti tratok kan ka. Marilo. Panawan tulangan ti makaibaga. No agsubli pa'y ti sigod a panagayat ko kan ka. Wano saanan. Ulitag. Napakawan kan. Kat agnaed ka manan dito'y balay. Ngam no saanan akas iti sigod ti tratok kan ka. Sapay la ko mata maawatan nak, Denver. Bakit? Day takat gapumat laeng ka dagiti inararamid mo. Basol mo. No apay anagbalin akas to'y tiriknakan ka. Pasensya kan. Ngam nagbalinan analamiis akas layelo. Tisigod akas labaggang ti kinapudot na maiyarig iti panagayat ko idikan ka. Maawatan ka, Marilo. Kat aklo nagtanya managasat ko kan ka. Nakasaganak nga aguray. No kaano amay sublim ti sigod arik nam kanyak nga asawam. Marilo, bakit? Dandani sa nga pulon atawan tinapalabas manipod daydi apasamak. Nga magingga ita, saan pay laeng anag subli iti sigod tilangan-langan mi nga agasawa. May sa abalay ti pagnanaadan mi, ngem nabayagan asaan kami nga agkakaidda. Sabali ti kwarto na, sabali met ti kwartok. Ilabak dagiti murang ko, ilaba na met ti murang na. Ngem uray no kastoy ti sitwasyon mi, pagyamanak latta, ta at least adalat tamat dagiti gundaway nga agin inistorya kami. Nang runa, no kasjay nga adda dagiti anak mi, ket agsasango kami amangan. Daytoy man ti padas ko ajak topulos malipatan, toy pagayam mo, Denver. Ken ka pagayam, Denver. Anusam ti kasta a sitwasyon nyo ta si kamet tinagbasol. Rumbang laeng agyaman ka, ngamin inawat ken pinakawan na kapay ti asawam, iti likodan ti panangikulasay mo ken kuana. Numaminsan di tay ngamin kumagundawayan ti kinaanos dagiti mangipatpateg kada tayo. Ngamin saan nga agnanayon ket makaawat ken napabusoy ti maysa a tao. Laglagipan tayo asaan nga agpapada tirik na ken kapanunutan ti tunggal maysa. Alakastan pagayam, Denver, ket pagyamanak unay ti kapanangibinglay iti kapadasam, ditoy programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.